Lesegner, mo malad. Ena boukou dimoun pe galoup deryer delivrans ek gerizon. Li pa mars koumsa sa. To delivrans ek to gerizon, li trouv ladan. Retourne à la source de toutes les sources. Et son nom, c'est Dieu. Li donn son Fils unique, le Seigneur Jésus-Christ, ki pou tir twa ladan. E so lonksion, pa lonksion de l'homme de Dieu, so lonksion, li ki pou kas sa bann zouk la. 10, le verset 27. E enn ti kout partaz au nom de Jésus-Christ. Zot kone ke la louange, l'adoration, se enn lakle de benediksion. La louange, l'adoration, se enn lakle ki fer ou koste avek Bondie. E la louange, l'adoration, se enn kiksoz ki fer eklat bann laport ki pa ouver. Amen. Amen. Le livre de Ésaïe, chapitre 27. Ésaïe, chapitre 10, pardonne-moi, le verset 27. Ésaïe 10, 27. Amen. Mo pe rod lot version de la Bib, bon, se pa pou mwa li parey. 10, 27. Amen. Kan zot gagn, zot dir amen. Amen. Mo panse li parey. Amen. En ce jour, son fardeau sera ôté au-dessus de ton épaule, et son joug, nou tou dir joug, de dessous de ton cou. Et la graisse fera éclater le joug. Nou dir la graisse fera éclater le joug. La graisse fera éclater le joug. Amen. Amen. Nou dir Dieu merci pour sa parole. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Merci pour ta bonté, pour ta fidélité, Papa. Mo priye, mo kont boukou de la grâce. Papa, mo dir twa mersi, Seigneur Dieu. Holy Spirit of God, mo priye twa, mo amenn tou bann panse kaptif à l'obéissance de ta parole. Mo priye pou to dife dan sa ler la. Saint-Esprit, bénis ton peuple, guide ton peuple. Mo priye pou to lamour e to benediksion, Papa. Seigneur, mo amenn se matin tou bann panse kaptif à l'obéissance de ta parole. E mo priye ki sak lavi de sak kikenn, li napa pou parey zordi, au nom de Jésus-Christ. Merci Père, merci Seigneur Dieu. Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Mo koz avek zot. Mo demann zot zot latansion. Amen. E azordi, mo pou parl de sa sapit d'Ésaïe, chapitre 10, verset 27. Li dir koumsa, lagres pou kas le joug. Mo rant dan la version anglaise pou zot kapav konpran li. Mo pou koz version la an angle, me selman mo pou explik zot an kreol. Pa gagn. Amen. La version du KJV, New King James Version. Amen. Li dir koumsa, the anointing oil, the anointing is going to break the yoke. Lonksion pou kas sa joug la. De kiksoz ki mo pou koze azordi. La première chose ki mo pou koze, ok, se enn joug, se kwa? E nou finn trouve ke enn joug, se lonksion, the anointing ki pou kas sa joug la. Pou pran lexanp, nou pa pou tro kone kisannla dir enn joug, parski nou dan Moris. Amen. Me si mo pe kapav explik seki mo ena pou dir zot la, nou bizin rant enn tipe dan listwar pou zot kapav konpran. A Lil Moris, alepok, ti ena bann kikenn ki nou apel, bann Indien ti vinn travay, zot ti pe pran bann bef, swa bann vas, zot ti pe servi sa pou kas later. E kan zot ti pe servi sa pou kas later, zot, ena defwa zot pran bann per de bef. E zot pou trouve ke dan lepok de Lansien Testaman, se Elize. Kan Eli ti pe vini, Elize ti pe kas later. E ki ti pe fer, li pran enn joug. Zot pran enn joug, se kwa? Se enn kiksoz an dibwa. Zot bizin konpran mwa. Ki mo pe rod dir zot, lerla zot pou konpran le term spiritiel. Enn joug, se kwa? Li koumadir enn zafer dibwa. Li enn dibwa kot ena de trou ladan. Ki li fer, bann la pran sa, poz sa lor bann bef. Kan zot poz sa lor bann bef, sa de bef la, zot zwenn sa de bef la ansam. E sa de bef la, personn pa pou kapav tourn ni dan gos, ni dan drwat, san ki so kamarad tourn ansam avek li. Li koumadir enn fardo. Zot pe konpran mwa, enn zouk se kwa? Laplipar defwa, li ti an dibwa, ena defwa, li ti an feray, me le joug res enn joug. Me get Labib ki dir twa. Labib dir twa koumsa, le liv d'Esaïe, chapitre 10, le verset 27, se lonksion ki pou, the anointing. Sa delwil la, dan zot Labib, li ekrir lagres. Mo pou explik sa. Lagres sorti delwil. Mo pou explike. Amen. Aujourd'hui, c'est une réunion d'onction d'huile. Gloire à Dieu. E zot pou trouv so lefikasite ki li pou fer. Tous to kamarad, dir li kouma mo pou konn laverite, laverite pou afransi mwa. Amen. Donn mwa enn ti son avek la. Swiv mwa. Mintnan, sa joug la, bann la ti pe poz sa lor bann bef. E poukwa? Parski li fer enn pwa lour, e sa pwa lour la, li gard zot, konpran mwa bien. Kifer met enn joug lor sa bef la, swa sa zanimo la? Parski pou gard li kaptif. Met sa fardo la lor li, li pa kapav al kot li anvi. Li pou bizin mars dan enn sel laliny. E le problem, zot bizin konpran mwa, mo pou explik li bien an zeneral, me ena enn kiksoz spiritiel ladan ki zot kapav konpran. Sa zanimo ki akote li la, personn pa pou kapav bouze tan ki zot tou bouz ansam. Lerla zot trouv sa fermie la vini, li pou bouz, li pou ant omilie, li ena enn dibwa omilie, li pou bouz. Kan li pou bouze, fode li bouz toulede ansam. Mo pran enn lexanp, fek mwa dir, mo ena enn kikenn enn joug avek mwa la. Mo met enn joug avek enn lot kikenn la. Kan li ena pou tourne, ale tourne twa osi, tourne, ale tourne la, ale tourne la, tourne. Tourne, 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 ale vire laba, vire laba, vire, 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 vire. Ok? Sa nou apel sa enn joug. Li gard kaptif. Zot lame. Me azordi, ena enn bon nouvel. Tous to me dir ena enn bon nouvel. Dan ninport ki sirkonstans de nou lavi, toultan Die finn donn nou le bonn nouvel. Ti ariv enn zour kot limanite ti dan lepese, ti dirize pou al perir. Pena nanye, disan zanimo, toule lane bizin koupe, koupe toulezour, gramatin tanto, lofrand dimatin, lofrand diswar, toulezour bizin koup disan. Bizin vers lesan, parski san lefizion de san, pena le pardon. Lom ti bizin destine pou fer bann sakrifis eternel, bizin fer, bizin fer, bizin fer. Ziska zour Die avoy son Fis. Dan tou problem, Die ena enn solision. Kan Zezi Kri finn vini, li finn fer limem vinn enn sakrifis vivan pou nou. Li finn mont lor enn lakrwa, e Labib dir koumsa, personn pa finn obliz mwa, mo finn fer sa par mwa. Mo ena le pouvwar pou donn mo lavi, mo ena le pouvwar pou repran li. Sa Leper finn donn mwa. Zezi Kri dir. Zezi Kri ki ariv enn sertenn moman, li finn ofer limem. Lerla ki arive, Zezi Kri finn kas tou nou bann malediksion. Parski Labib dir, malheur à celui qui est pendu à un homme. E sa lakrwa la, se lakrwa de la malediksion ki Zezi Kri inn pran pou twa. Si enn kretien krwar li dan malediksion, wi, li pou res dan lamalediksion parski li krwar ki li dan lamalediksion. Zot la mem? Amen. Ki kouler sa Labib la ete? Mo dir zot ble. Personn pa pou kapav sanz mo lopinion lor la, si ce n'est que mo mem. Si to krwar to dan lamalediksion, twa to pe krwar. Zezi Kri pa'nn dir sa li. Si Zezi Kri dir twa sa Labib la rouz, twa to pe trouv li ble, le problem se pa avek Kri. Le problem se avek nou manier de vwar. E mo ti pou dir frer la, frer, ala ster li tou mem. Zot la mem? Amen. Mintnan, konpran mwa kifer mo pe dir zot sa. Parski ena enn kiksoz, konpran mwa, le liv de Romains chapitre 12, le verset 2, li dir nou koumsa ki nou pa konform nou ek bann soz de se mond, me ki nou kapav et renouvle dan nou panse. Sa panse la pou bizin renouvle. Mintnan, mo pou explik zot keski se pas. Ena enn joug. Sa joug la, ena enn kikenn ki met sa lor nou akoz di pese, e so nom se Satan. Li enn manter, dir Satan enn manter. Non, li pa enn manter, li enn gran manter. Amen. Zot bizin, tou le gramatin, zot bizin dir li sa. Zot kone kifer? Parski ena de lavwa ki zot bizin tande. Swa lavwa de Die, swa lavwa di diab. Ena defwa nou lavwa, mo pa pe koz sa la. Me lavwa di diab, li pou vini dir twa, to pa pou kapav, to pou dan sa sitiasion, to pou res koumsa, to pa pou al delavan. Lerla ena defwa, mo dir zot fran, nou plito tann lavwa di diab ki tann lavwa Bondie. Zot kone poukwa? Mo kapav elabor sa avek zot, li sinp sa. Limanite, nou ena enn gro problem. Mo pe koz mo isi, limanite. Amwin ki nou koumans travay sa, nou koumans sanz sa panse la. Nou panse nou bizin fer zefor pou nou gagn kiksoz. Li bizin mars tel distans pou so lapriyer exose. Hein. Zot lizie koumans ouver la. Mo bizin pik enn ta zafer lor mwa. Pou mo lapriyer exose. Kan Zezi Kris inn dir, "Tou fini akonpli." Amen. Nou pa rod konpran sa. Nou le fer zefor. Non, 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 non. Ena enn sel kiksoz ki Die dir, Zezi Kris dir, "Krwar selman e to pou trouv laglwar de Die." Amen. Zis krwar, dir, "Mo bizin krwar." Tou koumans la. To lavi pou koumans la zordi. Krwar, dir krwar, dir krwar, sink, krwar, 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 krwar. Nou bizin krwar. Zot la mem la? Mintnan, keski se pas? Lediab ki met sa zouk la. E kan li met sa zouk la, tou seki li fer, nou pou oblize fer. Zot la mem? Amen. Sa zouk, le joug, li vinn de lennmi. Frer, mo pena okenn zouk, mwa. Mo elabor de trwa ti zafer sinp. Sinp, sinp, sinp. Eski dan lasal, mo pa pe kondann personn, mo pe elabore. Mo pou donn zot lasolision pou zot sorti o nom de Zezi Kris. Eski ena kikenn pa kapav avek koz manti? Li rod fer zefor, parey mo pe pran bann zafer inpe de lwin, de lwin. Mo pe rod fer zefor pou aret koz manti. Ki'nn arive? Lediab finn pran enn zouk, finn atas twa avek li. Frer, ki mo pou fer? Si ena kikenn dan lasal, li pa pe kapav arete, li pa enn problem. Mo pou donn zot lasolision o nom de Zezi Kris. Amen. Ena enn solision o nom de Zezi Kris. Mintnan, konpran mwa ki mo pou dir zot. Tou kiksoz ki pa vinn de Die, apel sa enn zouk. Ena bann zouk ki atase ek nou lavi. Le joug de la malédiction. Ena le joug, mo pa kapav pardone. Oh, nou arete nou reflesi azordi. Tou karakter di diab ki li ete, si mo ena sa dan mo lavi, savedir ki mo'nn zouk avek li. Akoz sa ki sa fardo la finn desann lor mwa. Get Zezi Kris ki dir, li dir, "Prenez mon joug, car mon joug est doux et léger." Ena enn diferans ant lediab, konpran mwa bien, ek Zezi. Zezi Kris ki li fer, Lesintespri, li diriz nou. Me lediab, li opres twa, li obliz twa, ena enn diferans. Zot konpran mwa? Mo kone, ena defwa, li bon ki mo partaz sa, li bon ki mo partaz sa. Ena defwa, sa lavwa la, dir twa, gramatin to pe leve, enn lavwa dir twa koumsa, "Eh, pardonn li, enn zour inn pase la, pardonn li, les li ale." Ena enn lavwa ki diriz twa. Ena enn lavwa dir, "To pa pardonn li, mo dir twa, napa pardonn. To pardonn li pa, tou sa douler li fer twa la, li fatig twa la, li napa pardonn. Mo dir twa, to pa pardone, to napa pardone." Li pe obliz twa. Die zame pou obliz twa. Die pou gid twa. Il me conduit vers des verts pâturages. Il guide moi. Li gid mwa, li diriz mwa. Samem ki zot bizin fer lepwa ant tande. Ena boukou lavwa ki nou tande. Nou bizin tann lavwa de Die. Amen. Zot amen? Mintnan, sa zouk la ki li pou fer? Sa zouk la, savedir li atas mwa avek li. Tou seki li pou obliz mwa fer, mo pou oblize. Mo pa kone sipa mo pe koz enn zafer. Ena bann dimoun, zot trouv bann kikenn ki alkolik, zot pa kapav viv san lalkol. Bann kikenn ki droge, se bann zouk sa. Zot inn, tan gramatin, mo bizin mo doz, mo bizin. Si mo pa bwar sa, mo lame pou tranble. Mo pa pe kondann personn. Si ena kikenn dan set sal, mo pou donn li lasolision. E sa bann dimoun la mem ki nou bizin sove o nom de Zezi Kris. Zot la mem? Amenn sa bann dimoun la mem. Amene, pran amene. Sa enn ki bizin amene la la. Amen, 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 amen. Frer, mo pa pou koste kot enn prostitie. Wi, frer, pa koste, frer, pa koste. Amen. Bann ser bizin pran zot. Me enn dialog, nou gagn drwa koz avek li pou donn li Zezi Kris. Amen. Ekout mwa, mo pou et fran avek zot, o nivo di travay, nou gagn boukou interaksion sa bann. Me ena defwa, mo get zot, mo gagn boukou sagrin. Mo dir zot, fran. Parski zot pe oblize fer sa, zot dan enn sitiasion kot zot pa kapav. Nou, nou get enn regar, pa koste kot mwa. Ena boukou defwa, zame zot dir enn dimoun enn nam sal, zame zot dir sa. Zame. Ki kone oumem ou ti dan sa sitiasion. Amen. Non. Me se sa bann dimoun la ki bizin tann de Zezi Kris. Amen. Ti ena kikenn ki ti vinn plore o pie de Zezi Kris. Li ti telman plore, ti pran so prop seve, ti lav. Si zot al gete ki set fam ete, pou ferme ou labous. E se sa bann kikenn la ki Zezi Kris pe rode. Amen. E Zezi Kris, zot kone, mo donn zot enn sekre. Dimoun ki krwar li tro sin, a ki mo pardonn pe, inpe. A ki mo pardonn boukou, li kontan mwa. Amen. Zot la mem? Frer, mo enn peser, Die pe rod twa. Die pe rod twa mem ki Die pe rode. Amen. Parski kifer? To pa an tor. Zame dimoun inn dir twa ki ena enn zoug ki gard twa kaptif. Wi, se lediab ki met sa zoug la. Li blok twa. E kan sa zoug la la, kot li bous twa, to pou bizin ale. Nou al dan diskotek, ale, oblize ale. Nou al zwenn kamarad, nou asiz dan bar, pou bizin ale. Kifer? Li blok twa. Zordi, li ena plizier zoug. Li kapav ena le joug de la maladie dan to lavi. To kapav ena le joug du manque de pardon. To kapav ena le joug de lalkol. To kapav ena le joug de ladrog. To kapav ena ninport ki zoug dan to lavi ki pe gard twa kaptif. Me zordi, mo ena enn bon nouvel pou twa. Amen. E le liv d'Esaïe, se enn liv profetik. E le liv d'Esaïe dir koumsa, sa lagres la, mo vinn lor la la, li kapav kas sa zoug la. Amen. E laversion anglez, li parl de the anointing. Frer, se kwa anointing? Se kwa lonksion? Boukou de fwa, dir, "Segner, mo le et ranpli de to lonksion, ranpli." Me se kwa lonksion? Ki ete sa lonksion? E zordi, to resevwar lonksion de Die dan to lavi. Frer, vremem, mo pa kapav pardone. Lonksion, se laprezans de Die. Amen. Frer, mo pa kapav pardone. Kan lonksion pou vinn dan to lavi, li pou kas tou sa bann zoug la. Amen. Zot la mem? Amen. Akoz sa ki li bon ki nou oriant sa. Amen. Mo partaz sa avek zot, mo partaz sa avek zot. Boukou dantre nou, nou dir, kifer nou fer lonksion delwil? Nou gard enn prinsip isi o nivo de legliz. Nou gard enn prinsip. Ena boukou pe trouv nou fer lonksion delwil, ki zot fer, zot aste boukou boutey delwil, zot priye, zot pran delwil la, zot donn sak dimoun, kouma dir, pa vinn agas paster la toule lafin dimwa, bizin priye, bizin. Non, non, non. Ena enn kiksoz spesifik ladan. Lwil reprezant laprezans di Sintespri. Amen. E kan nou priye, nou priye ki sa kase. Ena bann zoug dan zot lavi ki bizin kase. Amen. Frer, mo lib, si ou lib, glwar a Die, me nou ena bann frer, nou bann ser ki bizin libere. Amen. Zot la mem? Sa lonksion la, sa zoug la, li pou kase par lonksion Bondie. Nou tou dir lonksion Bondie. Lonksion Bondie. Se kwa lonksion Bondie? Lonksion Bondie, se prezans de Die dan nou lavi. Amen. Frer, ki bizin fer? Mo pou rakont, mo pou fini la, dan prosenn 10, 15 minit, mo pou termine. Me mo anvi zordi, donn mwa sa latansion. Lonksion Bondie, se mo anrobe de prezans Bondie. Mo pran lexanp. Fer kouma dir, mo pran enn kikenn, mo pran enn zanfan, nou tou, mo ti ena, mo bebe, nou bengn zot, kan nou bengn zot, nou pran lapoud, nou frot lapoud partou. Kifer? Parski nou anvi met lapoud. Lerla kan mo pran lapoud la, mo pe al travay, mo pran li, mo koste li ar mwa. Ki arive? Lor mo linz. Kifer? Sa lapoud ki lor li la, li ranpli de sa lapoud la, kan mo pran li, mo poz li lor mwa, sa lapoud ki lor li la, li vinn lor mwa. Plis to pas letan dan prezans Bondie, prezans Bondie vinn lor twa, samem ki nou apel lonksion Bondie. Amen. Lerla sa bann zouk la, li kase. To nepli pou anvi, mo bizin, gramatin mo leve, mo bizin bwar. Gramatin mo pe al, tanto mo pe al dormi, mo bizin bwar. Mo bizin sa, mo bizin sa. Non, non, non. Tou kiksoz ki pa amenn twa ver Die, to bizin liber twa. Amen. Amen. Zot la mem? Amen. Si mo kapav met enn lexanp d'enn zouk, mo kapav dir li enn vis. Zot la mem? Wi. Ok? Enn lepok, ena kapav enn vis, so la mem bizin grate, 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 grate. Pas dan laboutik, bizin grate, grate, grate. So, enn mani, so lame grate. Mo pa donn li tor, mwa, me so lame grate, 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 grate. Li bizin mark enn, li bizin mark de, li bizin mark trwa. Se bann vis. E remarke, tou kiksoz, zot fini konpran, tou kiksoz ki kontrol twa, se enn zouk. Tou kiksoz ki kontrol twa, se enn zouk. E Die dir twa koumsa, sa zoug la, li pa bon. Me lonksion, the anointing, lonksion Bondie, li pou kas sa zoug la. Amen. Zot la mem? Mo partaz sa, zot pe get mwa enn tigit. Kont lor Die pou zot finans. Amen. Pa kont lor betting, non, non, kont lor Die. Se li ki lasours de tout benediksion. Amen. Met sa de kote. E pa al gete lediab pou gagn twa. Pli to rod fer betting, pli to kas pou fini dan plas plis to gagne. Non. Gard li. Me kont lor Die, lor so lagras pou to gagne de benediksion dan to lavi. Pa kont dan lemond, non, kont sir Die. Kriy ver li, li pou ouver lesiel pou twa. Amen. Zot la mem, mo kapav kontigne? Amen. Mintnan, ou kapav dir mwa, frer, mo pou termine. Dir mwa, frer, be ki mo pe bizin fer pou lonksion Bondie? E azordi, sa pou rezim boukou kiksoz dan zot lavi. Nou pou ouver enn pasaz e mo anvi nou lir li avek lintelizans de Die. Mo anvi ki nou lir li avek direksion Bondie. Ena enn kiksoz ki lepep finn aret fer. E Die, kan mo pe prepar lemesaz, Die dir mwa koumsa, e finn montre mwa dan enn fason, dan enn revelasion ki kelkepar parl sa avek son pep. Zot la mem? E azordi, se sa ki Die anvi. Boukou dimoun rod regle bann gro problem, wi. Pa bliye ki ninport ki gro problem, so lasours tipti. Zame bliye sa. Frer, enn gro dife dan lafore, me koumans ek enn ti labrez. Retourn, nou retourn a lasours. Nou rerant dan lasours, nou al idantifie kot nou febles ete. Zot pare? Amen. Nou ouver nou Labib dan liv de Zeremi, sapit 2, verse 12. Zeremi 2, 12. Holy Spirit of God, libère ton peuple, Seigneur Dieu, pour ce matin. Mo anvi zot lir li, mo anvi zot lir li. Zot pou trouve nou gard enn prinsip, nou pa met nanye de prozeksion an konsernan Labib. Parski lepep bizin aprann konn lir, get so Labib, feyte so Labib, parski si nou donn tou zafer fasil, nou Labib vinn telekomann. Parski nou pe rant dan lepok telekomann. Zot la mem avek mwa? Get mwa, get mwa, get mwa. Dan lepok telekomann la, zot kone ki arive? Asize, met televizion. Lontan ti bizin al lor four, sof tigit tigit manze, aster fini met tou pla, fini met tou zafer, met dan mikroonn, sofe, tou zafer vinn fasil. Mais qu'il n'en soit pas ainsi dans nou lavi spiritiel. Boukou parmi nou, telman nou trouv lavi vinn mikroonn, nou lapriyer si vinn mikroonn. Segner, mo glorifie twa, mersi pou lazourne. Segner, mo pe al touzour, twa to kone, to konpran, Papa, mo dir twa mersi, mo pe al touzour. Amen. Lemond pe vinn teknolozi. Mo ena enn kamarad dan Lafrans, dan fraksion segonn, mo avoy li enn mesaz. Bann la pe panse ki nou pe WhatsApp Bondie. Lontan, ti pe dir, "Segner, mo kontan twa." Aster, kan li pe dir mwa, "I love you," enn L avek enn K avek enn U. Sa si pe gagn pares pou ekrir I, I kapital, L O V E, Y O U. Aster, WhatsApp. Ziska nou lavi ek Bondie vinn WhatsApp. Nou lir Labib, "L'Éternel est mon berger, je ne..." Je monte sur le lit. Segner, mo loue twa, mo adore twa, mo glorifie twa, mersi pou la. Apre, gramatin, Segner, to konpran mwa. To enn Die ki to gran, ki to vivan. Segner, me selman, mo pa pou tro gagn letan priye zordi. Parski mo ena boukou travay, boukou overtime pou fer. Me Labib vinn WhatsApp. Zot la mem? Mo pou et fran, mo kapav fran, mo kifer mo pe dir sa. Nou Labib vinn Facebook. Nepli lir Labib, atann frer vinn avoy notification. Mo koup enn bout de Labib, frer vinn pe bizin priye li, hein. Frer vinn bizin priye, bizin rod revelasion, bizin servi. Ena defwa zot kone, mo tann Lesintespri, mo pou dir fran, hein. Mo kapav fran avek zot. Ena defwa Lesintespri, zot kone ki dir mwa, dir mwa, vinn, aret nouri bann la, nouri tomem avan. Zot panse mo pa gagn kout baton? Mo gagne, mwa. Nouri tomem avan. Aret avoy Labib lir, lir twa, lir twa. Twa to lir. Mwa, mo vinn apre. Akoz sa ki mo kontan zot. Parski mo bizin nouri mo lam momem. Amen. Zot amen? Aret atann enn mesaz vini pou zot lir la. Non, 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 lir zot Labib toulezour. Amen. Se mwa dir zot sot lor WhatsApp. Non, non, mo pe koz enn lozik. Zot pe konpran mwa, mo pe dir zot? Amen, amen, amen. Nou lir sa, nou lir sa. Li bon, zot nou lir enn tigit. Jérémie chapitre 2, le verset 12. Cieux, soyez étonnés de cela. Regard Dieu. Fer kouma dir sa verse la pe koz ar twa zordi. Dieu pe koz ar twa. Dieu pe koz ar twa. Get ki li dir twa. Cieux, soyez étonnés de cela, frémissez d'épouvante et d'horreur. Dieu pa pe pran plezir avek sela. Zot lamem? Les sa verse la koz ar twa. Mo pa kone si pa enn kikenn deza trouv sa ke Dieu koz ar li, li leve gramatin, li pe rod sers enn zafer, Dieu koz ar li atraver enn verse. Les sa verse la koz ar zot zordi. Get ki li dir. Mon peuple a commis un double péché. Mon peuple a commis un double péché. Get le peuple. Azordi, si zot fran, se dan limilite, mwa ek zot ansam, nou aksepte sa koreksion ki Dieu dir la. E, pa koriz mwa. Non, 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 to bizin korize. E mo pe dibout, mo pe dir pou mo isi la. Zot lamem? Mo pe dir pou mo isi. Mo pe dir. Car mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné. Premièrement, moi qui suis une source d'eau vive, pour se creuser des citernes, des citernes crevassées qui ne retiennent pas l'eau. Get mwa enn tigit. Get Dieu ki dir. Dieu inn dir, nou pe bliye li, li ki lasours de lavi. Pou lonksion Bondie kas to bann zouk, li sinp. Pena gran formil, pena gran, gran kiksoz. Koste twa avek Bondie. Amen. E li dir nou finn al ranz. Li lasours. Mo pran enn lexanp. Fer kouma dir enn larivier pe pase la. Mo pran larivier Ladig, tou konn Ladig, tou konn la. Enn larivier pe pase la. Nou kit sa larivier la ki ena enn lasours delo viv, mo'nn al ranz enn basin, ki basin la pa pe kapav retenir delo. Se sa ki Labib pe rod dir, mo pe explik zot kler ki Dieu pe rod dir. Nou'nn kit sa lasours la, nou'nn al ranz kiksoz par nou prop gre. Premie kiksoz pou lonksion Bondie desann dan nou lavi, nou bizin noumem, noumem al bwar dan sa delo de lasours de lavi la. Amen. Momem, dir momem. Momem. Savedir ki to ena enn responsabilite tomem pou amenn lonksion Bondie. Frer, mo dan lepese. Wi, to pese, mo pa pe kondann to pese, me pou sa pese la sorti, amenn prezans Bondie lao sa pese la, li pou kraz tou. Frer, mo pa kapav. Dieu kapav. Dieu pou ed twa. Eski to fran, to dir, to vinn dan prezans Bondie, Segner, mo napa kapav trouv sa ver la kan li fer ting, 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 ting. Si to ase fran dan to lapriyer kouma mo'nn koze, to pe konn Bondie. Amen. Parski Bondie vinn to kamarad. Amen. To bizin koz fran avek Dieu. Segner, mo pa pe kapav pardonn li, mo pa pe kapav pardonn mo mama ni mo papa. Koz avek li, dir li, dir li seki ena dan to leker. Lerla sa prezans Bondie la, li pou depase, li pou kas sa zouk la. The anointing is going to break the yoke. Lonksion Bondie pou kas sa zouk la, to pou libere. Premie kiksoz. Deziem kiksoz, dimoun inn al, inn kit lasours de lavi, inn al ranz enn lot sitern ki li. Boukou de fwa nou rod fer zefor par noumem. Nou rod ranz kiksoz kan lasours de lavi li la. Lasours de lavi, se Dieu limem. Kifer to pe al rode? Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Zordi se lamod. À la mode, à la mode. Dimoun pe galoup deryer legliz. Dimoun pe galoup deryer om de Dieu. Set om de Dieu fer, oh, fer de mirak. Atansion, sa legliz la, sa laverite, zot kone sa. Si zordi mo pe prese, zot kontan mwa, zot dan erer. Oh la la! Pa kontan mwa, mo devwar, mwa, mo zis enn laglas. Mo bizin reflekte Zezi Kris. Si zot kontan mwa, aret kontan mwa. Si zot kontan Zezi Kris, mo fer mo travay bien. Ah, li pe fer mirak. Mwa, mo fer mirak, mwa. Amen. Ena dimoun desann dan loto, gran peto, li vini, dibout kouma, "Oh, je suis l'homme de ta, asiz-twa do." Non! Nou bizin reflekte Zezi Kris. Aret galoup deryer mirak. Si to gagn to lasours, to pa pou ranz barik kase. Amen. E se sa ki nou ansegne. Amen. Nou ansegn zot, napa galoup dan gos, dan drwat. Enn profet pe vinn dan Lamerik, me pa enn dimoun. Konpran. Mo pa pe denigre minister de personn. Si enn frer vini, get ladernie fwa, zot kone frer Dina Karan, ti vini, mo konn so minister, nou konn li. Mo atize legliz, nou ale. Me nou pa pou al galoup deryer lom. Zot la mem? Nou pa al ranz kiksoz, gagn lasours. Si twa to pe ansegn tomem toulezour, to pe priye toulezour, frer, mo malad. Ena boukou dimoun pe galoup deryer delivrans ek gerizon. Li pa mars koumsa sa. To delivrans ek to gerizon, li trouv ladan. Amen. Si mwa mo pe fer dimoun galoup deryer mwa, pou mwa mo geri twa, mo pe fote. Pou enn zour, zot kone ki pou arive? Mo pa konn twa. Segner, tande, mo pa ti profetize dan to nom? Amen. Segner, mo pa ti fer bann mirak dan to nom? Li dir, mo napa konn twa. Sorti, serviter dinikite. To'nn rod to laglwar, twa. Ena enn kikenn ki pe rod laglwar, se selman Die. Amen. E azordi, pena pou galoupe. Ena enn sel plas kot ou galoupe, ou bizin enn lasam pou. Amen. Ena enn plas pou. Ena enn lie kot ou pou grandi. Galoupe vinn legliz pou tande, pou ou grandi. Amen. Pa galoup deryer ninport kisannla. Mo kapav fran. Amen. Zot la mem? Amen. Dan sa dernie tan la, pou ena boukou bann kiksoz, si nou pa veye, noumem nou pou tom dan problem. Zot la mem? Parski mo bizin kiltiv sa. To gerizon, li pa dan lom. To gerizon, li pa, to delivrans, li pa. Ena enn sel kikenn ki kapav delivre twa. E mo pou fote si mo pa dir twa li, se pa mwa, se pa X, se pa Y. Se selman Zezi Kris, notre Seigneur et notre Sauveur personnel. Li tousel kapav briz to bann zouk. Li tousel kapav delivre twa. Zordi, napa galoup deryer bann sitern kase. Li kler. Zot trouv sa, li kler la? Sitern la pa kapav tini delo. Boukou kikenn pe galoupe deryer mirak, kan pe demann li, "Eski ou kapav priye?" "Non, mo paster pou priye pou mwa." Ou non, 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 mo pa poz kestion la. "Ou kapav priye?" "Non, mo paster abitie priye." Non, ou kapav priye? "Non, non, mo paster abitie priye." Non, ou, mo poz ou enn kestion, ou, la, la, ou kapav priye? Non. Amen. Non. Aprann konn priye pou oumem avan. Amen. Aprann konn lir Labib avan. Aprann konn lir. Kan mo lir, mo gete, dir dan le dernie tan, pou ena boukou bann dimoun pou rasanble tout sort bann ansegnan pou tann seki zot. Eh, vre sa. Savedir li vre sa. Eh, savedir fode pa mo galoup. Kot finn ekrir sa? E mo terminn sa azordi. Frer Lavin pa konn kas okenn zouk. Ni personn. Selman mo Met, mo Segner, mo Liberater. E so nom se Zezi Kris. Amen. E zordi dan to lavi, to pe trouve, to pe bizin travay, to pe bizin louvertir, to pe trouv sa bloke, maladi, oh, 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 Jumbo, retourne à la source de toutes les sources. Et son nom, c'est Dieu. Il donne son Fils unique, le Seigneur Jésus-Christ, ki pou tir twa ladan. E so lonksion, pa lonksion de lom de Dieu, so lonksion, li ki pou kas sa bann zouk la. Zot la mem? Lonksion de Jésus-Christ ki pou kas sa bann zouk la. E zordi, santi twa libere zordi. Ena enn bon nouvel, tous to, mo ena enn bon nouvel, mo ena enn bon nouvel. Tous to kamarad, mo ena enn bon nouvel, mo ena enn bon nouvel, mo ena enn bon nouvel. La bon nouvel, se ki Zezi Kris, li touzour lemem. Amen. Yer, azordi, eternelman, li tousel. Zot amen? Nou abitie dir sa. Nou zis bann bafoul ki pe donn lavwa Bondie. E mo kapav pran sa sur Jean Baptiste. Li dir, nou som bann lavwa dan le dezer, pe proklam la venue de notre Seigneur Jésus. Nou zis sa mem. E azordi, mo trouv li enn gran kiksoz, pou mwa, enn privilez de dir ki mwa, mo diminie, ki li, li ogmante. E azordi, Zezi Kris kapav dir twa la. To ena bann kiksoz ki to anvi libere, koler, bann exe de koler, se bann jouk sa. Mo elabor de trwa ti zafer, pa kapav aret koz manti, ena laenn, ena rankin, tou sa bann kiksoz la, Zezi Kris kapav liber twa. Me zordi, avan nou met nou debout la, realize ki to bizin deal dan to lavi. Ki kiksoz mo bizin tire dan mo lavi. Swa fran ar tomem. Boukou de fwa nou kasiet noumem. Mwa non, mem bon dimoun, mwa non, paster la, mwa non. Non, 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 koz fran. Personn, twa to konn to leker. Twa to konn to panse. Me azordi, pa gard tomem kasiet. Labib dir kan to vinn ver li, to konfes a Die to pese, li tousel, zis e fidel pou pardonn twa. Vinn ver Die, koste ver li, dir, Segner, mo pa kapav, Papa. Ed mwa, mo bizin twa. Konbien kikenn dan le Nouvo Testaman, li dir, Segner, vinn a lankont de mo linkredilite. Mo pa krwar. To kapav dir Die sa? Se to lapriyer, to tousel ar Bondie sa. Segner, mo pa pe kapav krwar. Die pou vini. Si to sinser, koz fran avek Die. E zordi to jouk pou kase, parski kan to konfie a enn gran Bondie, ena kiksoz li pou fer pou twa. Amen. Eski nou kapav met nou debout? Nou met nou debout se matin.